otoño, seguro que si os acompañáis con buenos vinos será muchísimo más fácil, como este que os traigo hoy. Este vino que se llama Malaparte Espantalobos 2014 es un vino que procede de un proyecto que, como muchos de los que os he hablado a lo largo de estos meses, nace de un sueño, del sueño de una persona que siempre había querido tener su propio viñedo, que lo planta en los años 90, pero que finalmente consigue construir su propia bodega en el año 2004, que es su primera cosecha. Este vino es probablemente su vino estrella, es un vino que solo elabora en añadas muy excepcionales y todavía no os he contado dónde. Nos vamos a Segovia, donde no habíamos estado antes, a 900 metros de altitud en la histórica localidad de Cuéllar. Vamos a ver por qué este vino es tan especial. ¿Me acompañáis? En color tenemos un vino que ya empieza a demostrar los años que tiene, un color rojo cereza, que tiene ya un ribete ligeramente atejado, no excesivamente, y que todavía mantiene tonalidades granates. Vamos a empezar con la nariz, ¿vale? Lo que más me llama la atención de este vino son sus notas de campo. Es un vino muy campestre. Tenemos sotobosque, tenemos todo tipo de arbustos. Toques de eucalipto también, os diría. Y sí, las hierbas medicinales están muy, muy claras. Hasta enebro, os podría decir. Un vino, como os digo, ya muy, muy de campo. Vamos a ver si la boca va por esos derroteros o nos lleva a otro lado. La entrada es muy amable, el inicio es ligeramente dulce, pero según van dando por la boca van apareciendo notas amargas que le dan una mayor estructura, un mayor empaque. Tiene muy buena amplitud y una acidez excelente. Es un vino que, aunque ya tiene 5 años de vida, todavía le auguro una buena cantidad de años por delante. Vamos a ver si la entrada se ha abierto un poquito más. Sí, ahora sí que empieza a aparecer la roja. La roja, sí, la roja, la fruta roja. Parece que estoy hablando de la Selección Nacional de Fútbol. Sí, está muy clara. Tenemos un arándano rojo, tenemos notas de cerezas, no son excesivamente maduras. Yo me iría hasta las sendrinas del pacharán, me recuerda mucho, porque sí que hay esas notas licorosas, no pesadas, licorosas. Pero, y como yo me esperaba de esta complejidad, de la larga crianza que ha tenido y de los años que lleva ya en botella, nacen notas más complejas. Tenemos la pimienta negra, esa elegante hoja de tabaco y unos ahumados también muy, muy elegantes. Es un vino fino, es un vino complejo, es un vino muy elegante, tanto en nariz como en boca. Con el oxígeno y la temperatura, el tacto se va haciendo más carnoso, se va haciendo más estructurado. Estamos jugando con lo que yo os he comentado ya en alguna ocasión, que es el efecto embudo. Es este, un vino que se inicia en boca muy fino y muy ligero, pero que sin perder acidez, ni perder vibración, ni brío, se va ampliando cada vez más, cada vez más, cada vez más, llenando toda esta cavidad aquí y negándose a bajar, siendo muy, muy persistente en boca. Es sabroso y siempre, siempre, siempre mantiene el paso ligero a pesar de esa estructura, a pesar de su potencia. Entonces, ¿qué podemos hacer con este vino? Pues desde luego multitud de cosas. Lo primero que se le viene a uno a la cabeza con este vino son las carnes. Todo tipo de carnes, todo tipo de colores, blancas, rojas, caza mayor, caza menor, todos los tipos de elaboraciones, los guisos, las parrillas, por supuesto, las barbacoas, las preparaciones típicas de la zona. Estamos hablando de cordero asado, estamos hablando de cochinillo, iría excelentemente bien, pero por supuesto un buen guiso de legumbres, como pueden ser los judiones de la granja, también unas lentejas estofadas, todo tipo de cocidos van a ir maravillosamente con este vino. También muy bueno para acompañar quesos, quesos maduros, quesos con crianza, como la crianza de este vino. Y ahora en invierno, pensadlo tranquilamente y disfrutadlo.